Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ilmi fid dharain amin. Iradatu qad tajrida ma'a iqamatillah yaqafil asbab minasyahwatil khafiyati. Itu hikmah yang kedua setelah min alamatil i'timad nuqsanur raja' inda wujudiz zalal. Hikmah yang pertama, kemudian hikmah yang kedua adalah iradatu qad tajrida ma'a iqamatillah yaqafil asbab minasyahwatil khafiyah. Nah, sambungannya pulang wa iradatu kal asbaba ma iqamatillah yaqafil tajrid inhitatun anil himmatil aliyah. Nah, itu hikmah yang kedua. Satu hikmah ada dua. Nah, pertama dahulu iradatu qad tajrid, ujar muallif nih, jadi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, engkau menghendaki tajrid ma'a iqamatil yaqafil asbab, sementara Allah Ta'ala menghendaki engkau didudukakan di dalam asbab, itu minasyahwatil khafiyah, ujar sidin daripada syahwat nang tersembunyi. Jadi di sini ada pembahasannya, telah ada tajrid, ada asbab. Napa garang tajrid jar? Tajrid itu kada berusaha sama sekali, belapas daripada usaha. Napa gawiannya? Ibadat saja. Itu tajridnya. Jadi ini kisah lah orang-orang, bila orang tuh mengaji hikam tuh paham tuh. Napa nang dikajinya itu berarti gasan beribadah lagi. Kada ada urusan maksiat lagi lagi. Kada ada urusan kayak apa cara belajar Quran, kada ada lagi di situ tuh. Ini memperdalam tentang tauhid tuh. Nah, karena waktunya anak mengamalkan tuh, karena ada orang mengamalkan tadi, ada tajrid, ada asbab. Tajrid itu apa garang jar? Tajrid itu dasar kada turun lagi. Parai bener udah tuh. Makanya apa jar? Nah, karena tuh orang nang tajrid itu bisa karena inya tuh man la yas'alu wa la ya'khudhu. Orangnya itu karena meminta kada, diberi orang kada menyambut. Ada tuh nang tajridnya ini nih. Makanya apa jarinya gasan makan gasan hidup tanang aja. Biasanya kalau mendengar kita kisah Maryam dalam kamar, siapa yang mengunci? Nabi Zakaria. Siapa yang mengikuti anak kuncinya? Nabi Zakaria. Siapa yang membuka? Ada lain daripada Nabi Zakaria. Tapi wayah masuk Nabi Zakaria melihat di dalam kamar Maryam itu ada buah-buahan makanan. Siapa yang menyuruhnya? Kan tidak. Jar di dalam Quran tuh jar Nabi Zakaria tuh, qala ya Maryamu anna laki hadza, Maryam datang di mana makanan ini? Ujar Maryam, qalat wa min indillah, ini langsung dari Allah kiriman. Nah, jadi mudah jagla. Jadi kita bisa mendengar tolah orang-orang nang kaini nah nang makamnya tuh Jam'i itu sampai 7 tahun kada makan, kada minum, kada guring, sanggupnya. Datang di mana jar makan minum? Tanang aja mun Allah Ta'ala mun hendak memberi nang kada dikira-kira tuh. Nak mencoba ya. Ulahi kamar kan halus. Itu ada peraturannya tuh. Bulah kamar halus itulah jangan sampai jar kali masuk cahaya itu jangan ada. Jangankan cahaya, hiasnya itu aja jangan ada. Misalnya tulah ini matahari bersinar. Kan ada kalau tarang hiasnya ke dalam tuh. Tarang kada cahaya masuk kan ada. Tapi karena ini kaca misalnya berbuka, masuk kalau cahaya nang kadinya cahaya nang yang biasa ini nah. Itu jar orang kamar khalwat nang memang diatur tuh kada ada masuk sama sekali. Kadep. Dan halus saja juga pulang. Saapa kita kau berdiri, saapa kita kau sujud. Kada nang kamar khalwat tuh hibak isinya termos saja guru. Kopinya ada, gulanya ada, gabinnya ada, itu warung dia. Nyak itu bang kena bila orang tuh lah hendak beribadah, nah hendak balain pada orang. Nya ada orang tuh seadanya ada. Orang tuh seadanya. Aku kakain aja kada apa-apa. Ada nang kata itu kada bapak hikam tuh. Itu kada ada mau urusan kitab hikam. Nah, orang ini hendak balabe. Nah, ini hendak lain-lain pada burang belain burang supaya nang sampai kepada Allah Ta'ala. Aina ada kan tak? Inya sudah bagawian, sudah ada usaha dan tanang-tanang aja pulang, kemudian pulang urusan nang wajibnya pulang tang laksanakan tagawi aja pulang. Tang ada karena hendak kata tajrid. Nah, ini kata-katanya nang iradatu kata tajrid. Mahandaki tajrid, ma iqamatil yaqafil asbab, itu minasyahwatil khafiyah. Dan sudah bagawi sudah ada asbab. Adapun asbab tadi itulah lawanan tajrid.
tajrid itu kada sing usahaan. Nah, apa tadi kisahnya? Itu diantaranya yang pertama, inya man la yas'alu wa la yakhudhu, ambil kada, menerima kada di orang pamberi orang kada, meminta kada. Buktinya Maryam. Ada pulang kena man la yas'alu tapi wa yu'ta, dan inya meminta kada tapi bila diberi orang disambutnya. Ada itu. Meminta kada walau segi hal napa jar muntung kada meminta, kalakuan kada meminta. Ya ada muntung kada baucap pang cuman halang hali orang berhitung duit. Tahu pang orang di situ berjual tanah jar mau kabutan duit datang habahali. Aku kan meminta aja. Kenapa seorang maka bahahali nang nyata-nyata kada biasa rajin tah. Babai orang tahu cair nih ini maka bahahali ya. Itu ngarannya muntung kada bocap tapi kelakuan hendak. Artinya muntung kada bocap bahahali atau kada juga tah. Nah bila diberi orang nainya nih diterimanya aja. Bisa tak? Itu tajridnya telah. Jadi inya mau meminta kada tapi bila diberi orang disambutnya. Tapi itu pun dengan ilmu juga. Maksud ilmu itu kan ini kawal diterima kada kah? Apa nang digawinya nih halal kah haram kah? Sudah ditimbang ini mata. Nah karena pulang ada inya tuh karena bisa aja man yas'alu, inya bisa meminta juga. Tapi idza nazalatil hajatu, apabila sudah memang berhajat. Jadi sebenarnya meminta tuh hina juga. Sebenarnya meminta tuh kada boleh juga asalnya. Ya kada berusaha. Nah tapi karena ini memang tajrid makamnya kayak model ashabus sufah tah nang di Masjid Nabawi tah sampai nang 300 orang nang berduduk di situ bertinggal di situ di Masjid Nabawi. Ya kada bosan lagi. Apa nang ada makanan disuruh Nabi dimakannya, bila kada ada makanan belapar sampai 2-3 hari, 4 hari tahan. Nah inya meminta tadi misal tulah inya tadi meminta. Nah itu jar kafarat kehinaannya tadi, panabus daripada nang padahal ini jangan meminta tadi, itu adalah benarnya inya di dalam kepakirannya. Habis nang pakiran tadi ambil hadenya. Nah adapun asbab tadi itu adalah orang yang sudah ada gawian, sudah ada usaha. Lain pada tajrid. Nya kayaknya orang lah mengaji kabatinan kayak ini ada anak lagi tak berusaha. Atau nong nyata-nyata sudah dibagawi sudah baik-baik aja pulang gawian tuh bampe apa jar anak mengamar pulang. Nah sementara bininya ada anaknya ada itu jadi dosa aja menang kayak itu. Jadi seandainya inya khalwat syaitan itu. Artinya berkehendak engkau akan tajrid serta mendirikan Allah Ta'ala akan dikau pada segala sebab. Nah yaitu setengah daripada syahwat yang tersembunyi. Kita nih sudah didukakan di makam asbab. Nah jadi Syekh Said Ramadan Al-Buti nangjar kisahnya tuh Sidin itu kan kisahnya mati di bom. Sesudah di bom kada mati tembak pulang. Itu orang Syam Suriah itu waktu pengajian kayak ini nah dia nih orang di bawah meja tuh bom orang meledak matilah belum lagi sakalnya hendak dimatikan sabujur-bujur mati tibaknya pulang oleh napa itu oleh napa jaka ISIS bahasa kitanya dari situ tah Ikhwanul Muslimin namanya tuh Ikhwanul Muslimin ada aja di YouTube tuh sadis tuh ulama besar pengarang kitab dia naik kurang bom meledak ada mati lagi timbaknya pulang. Itu jar Sidin adalah jar Syekh Said Ramadan Al-Buti itu bila orang tuh jar besian bini besian anak besian tanggungan itu pasti makamnya asbab sudah pasti turun dahulu. Ini kan kisahnya apa seperti Imam Malik lawan Imam Syafi'i. Jadi jar Imam Malik biar kita kada turun jadi menrajaki kita sudah dapat aja kita. Jadi jadi Imam Syafi'i kada guru harus turun dahulu hanya dapat. Ya jadi bukti akan ya sekalinya turun Imam Syafi'i. Nah jika misal turun tadi membawa apakah hasil turun tadi? Jika misal buah anggur nih atau buah apa nih?
kalingking dibawa bukti bang misalnya lo Imam Malik tuh, nah imam, nah guru, artinya kan turun dahulu hanya dapat buah tadi makan pian babai dimakan oleh Imam Malik, nah Imam Syafi'i aku kan tanpa turun kadusah turun-turun awak tuh dapat dua. Nah, itu maksudnya. Jadi ada makam tajrid, ada makam asbab. Nah, biasa rajin bila tajrid itu rajin biasa bibinian yang di rumah aja ya, kalau lakinya seorang yang betul tukar ke pasar itu tajrid sama aja tuh. Jangan kayak Maryam toh, waktu belum keluar di kamar itu tajrid. Makanan datang langsung. Tapi waktu batianan, waktu keluar pada kamar tadi hendak beranak di bawah batang kurma, hanyar makam asbab pulang. Buktinya apa? Makanan kan ada, jakanya ada baunggut awak itu nah. Kabelak kan sandarnya kurma. Waktu baunggut awak tadi guguran kurma. Padahal mau unggut tuh liwar kada gancangnya ya kalah. Orang mantuk beranak bang. Tapi karena disuruh manggut wa huzzi bang ilaiki bijiz'in nakhlah hanyar tusaqit alaiki rutaban janiya. Tapi rajaki sudah ditentukan telah sehari-seharinya tah. Jadi menang paham tah. Oh, jangan sampai meninggalkan kewajiban tah. Nah, jadi Tuhan tuh jelas mau menghendak menempatkan kita di satu asbab tadi misalnya tah, itu ada aja tanda-tandanya. Apa tandanya? Jar diantaranya gawian kita tadi halal aja. Kada ada di situ unsur penipuan yang dijual halal aja misalnya penjual tah. Atau gawian apa kata itu halal aja. Kemudian pulang nang 5 waktu tagawi aja. Menuntut ilmu sawat saja juga pulang. Dan kada ada mencidrakan lawan agama kita tah. Bahkan ada hasil buahnya kena. Napa buahnya jar? Kau mengumpulkan duit sampai menyetor hajihan. Misal tah. Berarti itulah Allah Taala menghendak kita di situ. Nya dijual itu bunyinya tuh lah. Aku jera 6 tahun. Ada bapak puasaan. Bahas sembayangan para juga. Itu ampih jadi situ dah. Ih, mun 6 tahun kada puasa, kada sing puasaan. Napa kabus nih itu tuh. Kada boleh memandangkan tukang itu jangan digawe lagi. Nah kata lapas saja waniakan aja, silang aja diganti Allah Taala jangan pulang. Ada aja gantian gawian yang baik kenapa itu. Jangan takutan. Nah, jadi bila nang sudah tetap di asbab nilah jar kisahnya kaina hendak tuh dengan digoda setan gitu ha, digoda setan hendak berpindah kata tajrid. Nah, kayak orang bahaluat saja. Coba yam. Pemakanan ada kah? Ini tandanya ada juga pulang kena tajrid tak. Pindah ranai pindah bagus saja jujur ha. Itu pindah kayak orang aja jujur pindahnya tak. Berarti pas jadi tajrid pulang tak. Kau aja tak. Lamun misalnya 2-3 hari pina lapar juga parut jangan di garasi lagi keluar sadang udah. Lain makam kita berarti. Nah, jadi nang pas benar aja tidak paguruan tong nama ator. Cuman paguruan kada itu ya nang kahain ini nama madahi kita nih. Pasa kita nih kada kah? Aku lejar pasa gawian ko nih kada kah? Nang kahain ini nah, ibu pang perhatikan. Bagus saja kita hubungan lawan Tuhan tuh kada kah? Jangan sembahyang tagawi aja kadakah tagawi aja ya misal nang lain-lain soal kalau misalnya tuh ya misal berdagang berusaha nang lain sebagian tadi sampat aja aku bersadaqah aja iya aja tuh apalagi malam pina meningkat saja tuh itu asbab berarti udah jangan hendak berpindah-pindah kepada tajrid nyamun Tuhan hendak memindahnya mana aja kan ada orang tujar berdagang lah berjualan apakah di pasar kata cuman di rumah ini apakah orang parlo ke rumah nih sampai kada tak turun lagi ke pasar sampai seharianan kada tak turun ke pasar gara-gara kasih bukan ada di rumah mah hadapin apakah tah dan sampai toko tadi tutup itu ngarannya asbab nang meninggalkan inya kada inya nang meninggal asbab makanya jadi dalam kitab ulama-ulama tuh aku beberapa kali meninggalkan asbab ini tapi sekalinya asbab tuh kada mau berpindah lagi ketika aku nang ditinggalkan asbab hanya tetap di tajrid. Nya tajrid itu nyaman kalau biasanya nih orang datang kena mantari macam-macam nah jadi kapingin juga pindahnya nah jadi sebenarnya di sini apa ada syahwat yang tersembunyi pinanya hendak batajrid padahal syahwat di situ ada jadi wali kalau yang wali itu kada jalan situ aja kada
Ada nangnya tetap lawan asbabnya, lawan usahanya, tapi dijadikan Allah Ta'ala wali bisa. Wali itu jalannya jar ulama sama dengan titik hujan yang turun di atas langit. Berapa biji kada hitungan. Sampai-sampai Allah menjadikan seseorang tua wali gara-gara jima jalan bininya. Jadi wali. Banyak kalau jalannya. Makanya jar kisah guru-guruan kita aja tadi di Hadramaut. Ada nang cangkal menghitungnya di pasar Hadranya, pasar Hadramaut itu khusus lalakian kada ada bibinian bercampur kada ada. Jadi jar batungguan di muka jaka model ada pintu gerbang pasar toh, batungguan di situ menghitungnya membawa kertas lawan pulpen, menghitungnya satu wale, dua wale, macam-macam potongannya tuh. Ada nang potongan kayak ulama, ada nang potongan petani, potongan tukang macam-macam tah. Walhasil dihitungnya sampai sore, itu jarnya kan karena kisahnya orang di Hadramaut, pasar Hadramaut ini kada masuk ke pasar sehari itu kecuali 40 wali. Sekalinya waktu dihitungnya 39 kurang 1 maka parak maghrib saudara. Siapa aja sekungnya? Hadenge. Sekalinya polisi aja. Polisi nang viral nih lain bang itu. Polisi masuk ujarnya napa waktu di hadapan pintu nang hitungan tadi ana wahid min arba'in aku nang saikungnya catat nang 40 jadi maksudnya kita jangan ngurus orang itu pina viral 4 jua mandi orang lain karena setiap kaum itu setiap profesi ada walinya likulli qaumin had setiap profesi ada walinya nang jadi polisi ada walinya tak nang jadi tentara ada walinya tak yang jadi pegawai ini ada walinya kan itu. Cuman siapakah? Ya kan wali tadi banyak, sebanyak 194.000 ikung nih. Kada bawa kurangan tak sepanjang masa tak. Mati saya kung ganti pulang saya kungnya. Ini bila kurang saya kung kada diganti karena hujan kada mau lagi turun. Tumbuh-tumbuhan kada mau hijau lagi. Mun sampat hujan aja paling hujan aja lagi. Ada aja wali itu lengkap aja hitungannya nang 124.000. Sakate 2 laksa 4.000. Biasa bari kala. Sakate 2 laksa 4.000. Yani barang siapa didirikan Allah Ta'ala di dalam asbab dan berkehendak ia akan keluar daripadanya kepada tajrid, maka yang demikian itu jadi setengah daripada syahwat yang tersembunyi. Dan jadi dikira aja baik padahal kada baik. Ini hendak bertajrid orang di pasar misalnya bergabung orang-orang atau di mana-mana pekerjaan nih berkumpul pina kada baik tapi ini hendak bertajrid sementara tajrid tadi kehendaknya iradatuk kan iradatuk itu kehendaknya ada kehendak Allah Ta'ala itu syahwat ada syahwat dan hanya saja adalah ia daripada syahwat karena tiada berdiri kepada yang dikehendaki Allah Ta'ala padanya. Ada satu tulisan adalah di kitab lain adanya kan syarah hikam tuh banyak benar, syarah hikam tuh banyak, setiap 100 tahun sekali pasti ada yang mensyarahkan. Jadi jar kayak itulah syahwat itu kurang nih asalnya asbab bagawian nih hendak batajrid ada bagawi sama sekali itu masuk syahwat kayak apa inya hendak santai ada hendak lagi bangun jam anu misalnya tuh turun ke anu sampai jam anu kena nyar balik kadang lagi kok asa kayak apa hendak istirahat tuh pak cuti kada juga apa anu kada juga itu asbab misalnya tuh hendak batajrid itu syahwatnya di situ rahahnya tuh ada nak santainya tanya. Kemudian nangaran mukhada' itu syaitan di situ karena pulang ada tipuan syaitan inya berpindah tadi atas kehendak dirinya bukan kehendak Allah. Jadi syahwatnya ada, mukhada' itu syaitan ada. Dan hanya saja adalah ia daripada syahwat karena tiada berdiri kepada yang dikehendaki Allah Ta'ala padanya dan kehendaknya malah menyalahi demikian itu dan hanya saja adalah ia tersembunyi syahwat tadi tersembunyi karena bahwasanya zahirnya menghendaki keluar daripada nafsu zahirnya kada hendak pang nafsu nih hendak bertajrid tadi zahirnya
Makanya di situ ada syahwat tersembunyi, dan hal yang demikian itu adalah yang dikehendaki hak Allah Ta'ala. Itu kehendak Tuhan telah ya, tidak itu memang tajrid yang model kayak itu. Nah, orang tajrid itu sama dengan kayak model budak sahaya oleh patuanannya, ujar patuanan oleh budak tadi, ikam tatap aja dihiga aku, apakah perluanku ikam penuhi, masalah makan minum ikam dan tempat tinggal ikam itu aku nomor sama tajrid kata itu tajrid. Nah karena ada pulang karena nang ini lain pada budak orang nang merdeka, inya hendak dapat makanan minuman tempat tinggal terpaksa berusaha dulu nyaman namana dan katujuh siapa nang dikatujuh sidik nang dikatujuh patuanan ya nang tajrid nang budak katujuh itu karena spasial menghadap Allah Ta'ala aja. Mulia kada kehendaknya tah bagus pindah jahirnya nih. Nah sebenarnya di situ ada syahwat yang tersembunyi. Tetapi daripada sakira-kira karidhai hak Allah Ta'ala akan dia, tiada daripada sakira-kira yang diridhai karidhai nafsu akan dia. Itu membujur lah kehendak Allah Ta'ala kayak itu, lain daripada kehendak nafsu. Dan yang karidhai Allah Ta'ala akan dia bagimu itu berdiam pada yang telah mendirikan Allah Ta'ala akan dikau daripadanya. Nah adapun kehendak Allah Ta'ala itu apa? Ikam tuh jar Allah Ta'ala berdiam-diam aja. Di mana aku memposisikan ikam di situ, jangan berpindah-pindah. Bila sudah kena berpindah, aku nang memindah kena. Cirinya tuh ada tah. Kadang yang Tuhan nang berpandilon kita, pang lebih berpindah ikam ada. Ini maksudnya karena ada alamat-alamatnya ada tuh. Oh, kada di sini lagi berarti makam kun. Asalnya di asbab sambil engkau pindah pulang kena kata jerit pulang. Jaka ada guru tadi lah, guru nang mamadeh. Nah ikam sadang sudah di asbab, ikam berpindah pulang ke tajrid. Atau misalnya karena ikam di tajrid pindah pulang ke asbab. Jadilah pina, ada tuh pinanya bagus padahal ada uzlah, ada ngarnya uzlah. Uzlah tuh asing pada orang banyak. Kada mau berkumpul. Di antaranya kebaikan di situ apa? Macam-macamnya kada melihat nang kada baik, kada memandir nang kada baik, kada menor nang kada baik. Hati pulang selamat, pulang di hutan, pulang apa misalnya tuh uzlahnya. Nah, kadang-kadang uzlah tadi kada baik bagi seseorang seperti seorang ulama nang dipakai orang, diperlukan orang di tengah masyarakat, inya uzlah bajauh pada masyarakat, itu kada baik tak. Ayo. Lamun inya kada ada di benua, sementara orang memerlukan inya. Bursiah nang datang memimpin nang di benua itu siapa? Orang-orang nang bid'ah, ahli bid'ah nang sesat-sesat. Kasihan umat Rasul banyak nang sesat. Makanya perlu turun. Kada boleh bertabun. Berdiam pada yang telah mendirikan Allah Ta'ala akan dikau daripadanya. Bila diandak Tuhan di tajrid, berdiam ya. Bila diandak Tuhan di asbab, peranai aja. Dan kata muallif di dalam kitab Tanwir fi Isqati Tadbir, kata Ibnu Athaillah nih, bermula yang dikehendaki hak Allah Ta'ala akan dia daripadamu itu bahwa engkau diam kepada yang telah didirikan Allah Ta'ala akan dikau, hingga adalah hak Allah Ta'ala yang memerintahkan ia akan keluar engkau daripadanya, seperti yang memerintahkan ia akan masuk engkau kepadanya pulang. Siapa yang menyuruh masuk? Allah. Siapa yang menyuruh keluar? Allah. Nah, yang kata-katanya Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin. Ya Allah, masukkan ulun seperti kehendak pian masuk, keluarakan pian hendak mengeluarkan. Nah, jadi mun ulun hendak ditetapkan di tajrid, pian menetapkan. Bila pian hendak menetapkan ulun di asbab, pian nang tuang. Kada kehendak ulun atau kada. Dan itu orang tauhid kata lah. Jadi kada nang saka kehendakku atau kada. Lawan ilmu.
Dan kata Syekh Hijazi bermula iradah itu 3 perkara. Pertama iradatul tab'i, yang kedua iradatul tamanni, yang ketiga iradatul haq. Maka yang pertama itu iradah yang ta'alluq kepada bahagian nafsu. Nah, yang kita bicarakan di atas ini tadi, iradatul qatajir inna syahwatil khafiyah, tabiat hendak itu Bang sudah. Hendak bersenang-senang. Dan keluar daripadanya itu adalah nang wajib, namun nang wajib lain kisah. Dan yang kedua itu iradah bagi segala orang yang ahli tawajjuh, yang salik mereka itu, yaitu menghendaki karunia Allah Subhanahu wa taala. Tawajjuh lain muwajjahah lain lah. Kalau tawajjuh inya nang menghadap. Inya nang menghadap, tapi bila sudah muwajjahah berhadap-hadapan. Jaka model tadi tah. Orang nang tajrid itu muwajjahah. Orang nang asbab itu tawajjuh. Mana hebatnya? Hebat nang tajrid. Nya berhadap-hadapan sudah. Dan yang kedua itu iradah bagi segala orang yang ahli tawajjuh, yang salik. Salik itu belum sampai berhasil lagi. Mereka itu yaitu menghendaki karunia hak Allah Ta'ala juga. Dan yang ketiga itu iradah yang ta'aluk pada ikhlas, dan hakikatnya itu menyucikan yang dikasihi daripada najis syirik jali. Najis syirik jali. Jadi syirik itu dianggap najis lah. Apalagi Islam apa tak? LD itu apa? Singkatannya tah. Lembaga Dakwah Islam. LDE. Nah, makanya kita bilangnya berduduk atau bajajak di palatar atau rumahnya disapuinya. Kenapa gerengjar? Karena kita ini dianggapnya belum Islam lagi. Kecuali mau 4 ibuhannya hanya Islam. Makanya kita nih syirik dipadahinya. Syirik itu najis. Bila najis perlu dibasuh. Membangkitakan tatapasan inya dibasuhnya pulang. Kenapa jar? Karena tangan kita najis. Itu pendapat oleh bubuhannya. Nanti kita kadang ya kalau orang kafir atau lah orang kafir atau orang kada Islam tuh ya tuh kadang menurut kita menjape, misalnya menjape atau bajajak di anu kita kada dapat kita basuh kada. Jadinya tuh mengartikan Quran seadanya kayaknya tuh, tanpa ada tafsir, tanpa ada takwil. Jadi kita bingung kadang kenapa jar, makanya kita bila naik ke situ jar dibasuhnya jar inya dianggapnya kita najis ya Bang. Mengitakan tatapasannya jar pulang deh. Dibasuhnya pulang basah jar, tapasnya pulang basah. Karena kita dianggap najis. Cuman masalahnya ini kita berhadapan kadang seorang hanya berangkat awak buru disimburnya udah kan. Jadi terlalu jauh Bang. Di baik yang ada panyarikan, mau panyarikan makan menampar itu. Ada kalau kasusnya itu hanya tuh tong barangkan maka dibasuh habis tamparnya lagi ya. Pasimbur nang dugal juga. Paham ya kala? Najis itu jadi syirik. Nah, di ini tasawuf misalnya cuman najis kada dibasuh Bang kan di sini. Daripada najis syirik jali. Syirik jali itu nang jelas terang-terangan menyembah matahari, menyembah bulan, menyembah api, menyembah sapi, menyembah dewa-dewaan itu tuh jali ngarannya. Pokoknya inya bertuhan lain pada Allah Ta'ala jali ngarannya. Jelas. Kemudian pulang nah ini nah. Ada ngarannya pulang syirik dan syirik yang khafi. Nang dibahas di sini adalah syirik yang khafi nih. Nabi Muhammad tuh kada takutan sedin, aku aja sedin kada takutan lawan umatku tuh menggawe syirik jali kada. Nang ku takutkan tuh jar Nabi menggawe syirik nang khafi nih. Maka kita nejar lah bawaan juga kita nih dari lahir dasar syirik khafi tuh. Selama orang belum marifat pasti syirik khafi dah. Kada kok dibuangin tuh. Nya penyakit tuh mulai bawaan di paru rumah udah. Kecuali jazab tuh. Kayak apa jazab tuh lajar itu betakon tuh ngalih he. Orang tuh kawin kayak apa jima tuh lajar he ngalih he dikisahkan tah. Man lam yadzaq lam yadri makalah tah. Artinya mun kada tarujuk kada tahu diri. Kayak apa lah nangharan jazab itu nya jazab itu nang dasar marasa parasan wali-wali itu. Cuman hal wal itu dua aja lah, mun kada jam'u al-farqu, al-jam'u atau al-farqu. Perhatian al-jam'u itu hilang tuh, nabasyar itu hilang tuh otaknya tuh.
Tak ada pemikiran Tuhan aja pang di otak. Nah, makanya ada kata-kata yang keluar nang di luar syariat. Mana si anu ada nah ada Allah Taala jangan taala. Itu gara-gara basyarnya itu hilang sudah dapatnya al-jam'u tadeh daripada akal rabbani. Makanya jadi saman apa? Orang yang melazimkan mengamalkan tarikat samaniyah itu akan dirasakan hilang akal basyirah diganti dengan akal rabbaniyah. Itu tuh perasaannya tuh. Adalah yang mengaku inya tuh perasaannya benar ya. Bujurlah kada ya kalau contohnya jar ada kalau kisah Kais lawan Laila tah. Inya mengaku si Kais ini mengaku Laila, bujurlah inya kadanya bujur artinya nang nyata-nyata jenis kelamin lalakian mengaku Laila lah. Karena apa? Jadi mengaku Laila karena perasaan utak lawan hatinya sepenuhnya Laila saja. Sampai-sampai ucapannya kada sadar lagi. Makanya orang nang bujur-bujur cinta tuh jar ada pinandu lagi siapa nang dicintai, siapa nang mencintai. Siapa ngaran kam? Laila. Takuni orang pulang di hulu siapa ngaran? Laila. Nyata-nyata ngaran Kais bin Mulawah, tapi jadi apa? Laila. Bujurlah, ada bujur itu. Orang mengaku tuan kada bujur itu dah. Cuman perasaannya karena hibak hati lawan utaknya adalah Allah Taala saja. Kadang yang jadi Tuhan kan ada perasaan, zauk ngarannya kalau bahasa Arabnya itu. Makanya orang nangka itu dihukum supaya selamat nang lain mendengar teh daripada mendengar kata-katanya teh. Jadi muninya bujur aja juga. Dan nang tukang hukum pun kada berdosa juga. Menyelamatkan orang banyak maksudnya. Kalau orang banyak yang mendengar kada paham tuh umpat juga. Sementara perasaan lain perasaan sidin. maka syirik yang khafi itu seperti bahwa kujadikan iradah bagimu itu serta Allah Ta'ala. Jadi iradat Tuhan ada, iradat hamba ada, tak dua iradat syirik kan. Tapi menurut orang sudah kayaknya orang nang wasilan Allah Ta'ala tuh wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Iradah Allah Ta'ala iradahnya. Makanya jadi terus aku hendak nukar ini aja nya. Jadi itu karena iradahnya itu sama dengan iradah Allah Ta'ala juga. Di antaranya Habib Soleh Tanggul hendak ini sih dia diam. Atau kulihat bagimu wujud, maka apabila telah ikhlas engkau bersih sudah engkau daripada segala penyakit berpaling itu, dan telah aku nafikan hukum maksiat pada sekalian, maka jadilah engkau serta Allah Ta'ala tiada dengan kaun alam, dan mendirikan Allah Ta'ala akan dikau di dalam segala sebab, dan berkehendak engkau akan tajrid, maka adalah yang demikian itu daripada lagi tanggal atau tinggal nafsu dan tersembunyinya, dan daripada syahwatnya yang tersembunyi, yang tiada nyata, yang tiada dinyatakan atasnya, melainkan kepada segala orang yang ahlul inayah, orang yang ditolongi Allah Ta'ala. Karena bahwasanya syahwat itu tiada jadi ia melainkan daripada nafsu, sama ada nafsu yang bangsa dunia atau bangsa akhirat. Kemudian akan datang wa iradatul asbab, kembali kita jadi inhitatun anil himmatil aliyah. Al-Fatihah. Afdalu dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah.
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وحدي وبارك وتقبل واجعل صواب ما عملنا من أنواع الخير بفضلك وجودك رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخواننا من المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى كل الصحابة الأقرب تابعين تابعين من سن إلى مدين إلى رحم الله جمع قرابا المسلمين المسلمات وفاتنا عامة من لهم سن ولا ذاكر المسلسل إلى رحم رسول الله نشابة من سنة بنت إلى رسول الله كشاف سجوا في من المختار جميع بن حربان ميراث بن سنة رسولان بن زندار مهاجم مصباح بن زندار مصدر بالله وجه خالد من مصدر هجاش من سلام من هجا مدري من سودان هجا مصباح صافي هجا من حمزة من هجاشم هجا صافية من دهن من حمزة هجا حمزة من حمزة هجا سيراج من حمزة هجا مسعود بن حمزة هجا محمد أحمد بن شعبان وهجا نفسية من هجا يعرف عن الرداني هجا هجا هارب من سودان متأمين عبد الله هجا محمد نور بن هجا هجا عبد الله بن صديق بن هجا عارف Haja Jeremiah bin Haja Gandar Habang bin Sofia bin Mastur Muhammad bin Maimunah bin Salman Sufyan bin Amas Junah bin Mas'ud Jurjana bin Rani Haja Muhammad Arsyad bin Jalal Haja Mas'ud bin Haja Yusuf Jafatiyah bin Haja Hasan Haja Mas'ud bin Haja Mas'ud Sufyan Haja Satar bin Jainuddin Haja Mas'ud Haja Mas'ud bin Haja Hashim Haja Salman bin Saidin Masyarah bin Tanmiji Masyarah bin Harun Zakir David bin Muhammad Husain bin Humayr Haji Jainar Ilmi bin Haji Muhammad Aini Haji Qardasyah Haji Abdullah Sahabatun bin Ibn Muhammad bin Lahab Sami bin Somad Haji Ibjab bin Yusin Haji Muhammad Nur bin Madayan Haji Nasyabin Allahumma ja'alha fida'an lahum minan nar wa fikaqan lahum minan nar wa sidran lahum minan nar jaban lahum minan nar wa najatan lahum minan nar wa izkan lahum nar syira'an lahum minan nar Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu anhum Allahumma ja'al quburahum rawdah min riyadil jinan wa la taj'al quburahum farah min hufarin niran birahmatika ya rahim ya rahman Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم